¿Alguna vez tu estómago hizo ese ruido rup en una reunión callada? Tranquilo, no estás poseído. Se llama borborigmo y es básicamente tu intestino diciendo, ¿dónde está la comida, jefe? Y no es lo peor. Cuando bostezas, sueltas un grito silencioso del cerebro pidiendo más oxígeno. Y cuando eructas, bueno, eso sí eres tú liberando gases acumulados por tragar aire con estilo. ¿Sabe? ¿Y los pedos? Son como notas musicales intestinales, cada uno con su tono, volumen y consecuencias. Comenta, soy una orquesta humana si te sentiste identificado. Y si te reíste o aprendiste algo hoy, suscríbete ya, porque aquí incluso los pedos tienen ciencia.